tu ia si adoro aku rapoko. Si adoro aku rapoko. Aku doho tudo sendiriku saonari sobat rodi haduan. Aku doho Siana sarohako salireng mangoluang saleleng mangoluang haholong aku doho. Lupa pena lupa, tolong miro hati hasian lah sejadi bubar. gaur pega lupa menang naron be paruman otoro hakitu Haholong aku, ora mana umar gadi
Jehovah di badanam Sipuni nasa wanami Membuat itu Dibidana rohanami Dua itu bolong Doh asing ruang Anak kopan terlekai Mengipasan dari Tuhan Digagal sendiri Korunami Sebelum kami dari Tuhan Akan lebih jauh Jehovah ada Tuhan Besok kami rumah kami ada Tuhan Iman ini merbit kesedaran ada Tuhan Nalaroma anak minggu Guru-guru kami ada Tuhan Mengalap pas-pas perbagasan Sebagas dolomi Malhidin aku senai Atau rasi nasidat Baik mapasahap po pas-pas nisakoi Pas mangido mahamil Itu tergong yung matutun Ular namin Mulai sering melakukan Kepada dato batak namin Sa pinasipulyan kawan O mga Tuhan Naswalu na matubakon Jehovah di batak namin Dilugas sa senderong ng Tuhan Matanya kami lupa ko walang mga sahong kung anak mo Tuhan Yesus gusto namin lalo mga kami ang
mariti-hiti kuarni di bata ama, doa kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doa kuarni Tuhan di Purbadia. Amin. Ani Tuhan di bata ama namin na di balogija. Horo na nga Tuhan parang asaribioni. Di dahoro dengan nanyon marsakap neng marbagas. Jalan naroro na siya magido pasu-pasu. Atong sa tatak manasida di bagasan asing iruham. Pasu-pasu jalan ramuti manasida mariti-hiti pagkahulungin. Rajai manasida mariti tot di Purbadia. Asa mamuk ka jalan marujung di bagasan dami para masaribion nasidai. Tanggion matangyan namyon arani asido tolong di ruham. Janji
Kion Doro kita namurukon anak dohot buru di hurian itu hatta jas Riogi di situ Rustani dohot Resmawati Raja Gugu ima neng macalo pasu-pasu karbuga sombana sida siat tonga-tonga di hurian itu hatta tangian do pangiduan jala tapasa di bata asa jaka nama sakap dohot yang macam pasu-pasu berbugason dumalukar rumah tangga asa gabe rumah tangga dan yang rombongan rohani Tuhan maka yang macam pasu-pasu berbugason karena ini hata di batama nabui manodani waruk pikiran di rumah tanda dua no semua lima dalam tanang ternyata anggiatnya rumah tangga nasida rumah tangga nanya rombongan rohani di bata wenek do siang hata di bata natar surat di Filipi 2 ayat 2 soalnya ma didok Ruhi hamuma halas dirohakon sadama paroho kamu sadama haholongan muna saroha sapikiran mahamu mulut bahasa Indonesia didok karena itu sempurnakanlah sukacitaku dengan ini hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih satu jiwa satu tujuan ima hatani di mata kia sudina mul nasida pasaton nasida matu lupa mendapati ima takeng nami do panggilan nami nang dihasubuto parana do parborupe nang dipartikenon di ulang habatahon ima nabui Tuhan ialah seorang nasida saat matutu sudia kalas dengan nasida di bakasa Yesus Kristus Tuhan nami jalan matang yang menurut pengujian nami amin. Ubayan maribanas ada berguru panguru di mana bahan aku ini dirok Tuhan Yesus ganuk na kaudak pon nanulina iya soalan nama mainan nama kocero pangaraku do nama buat na silangi tongga binadungu di debatan dan jadi silangan di rumah soalnya do dirok debatan tu bawai hamu akabawa haorang hamu apa bertemu nabi Soal Kristus nama kaulong di dunia ini jarang nama lewat dirina mengkocak unang muruk kamu dapat nasida ikon maroha namu madongan nasida sangat baik kamu nasida soal dengan varian di haluruan naswa sudah dungi soal didok hata di dipatah tua kaulu diulo ya kaparupuan mabawana soal pawarion dari Tuhan ay bawarido ulu di batu tanah soal Kristus ulu dihulai ikon botol forma tomang mardoa kalapo do harimahon nito di parangi di burguri ima na aga di jolo di debatan
do di jolo di jorma atau seorang kamar parangilum hatani di batama hamu sumalukon para sinoroha to tabasarum do asere poniroha mamu masih paunania mamu do masih asia sanhut riti niroha nurut rimas panggahir do panicahyoni dau masih kamu alai dijang di salubna masih orang mamu aido rahu inasundega bumida minasya di bata imana mengarajai di bagasar rohamuna jala salubna binahimuna mari tihti hara mari papahina toktong mai mari tihti goa dari Tuhan Yesus asaibana mengarajai rohamuna do muna atau nunga dibigi hamu hara di bata tari uturu di palo masari peoni namanukum mau main jumolo di ho ali panguli jasrio istorus pane odo maka cocok di jolo di bata no foto sanbu do di jolonya karungan aku di sonda pinangiruan di rohando si res mamati boru raja buku na morga di manu sahibe odo maka ulong ibadah si nasaroham dokot mengulah osya nasa buku huhut marparangi oparangi dabadia rakdo ibadah odo maka anjuanju do hagaliona tungsura humuran parangina jalan nasotupa paudahonmu mana tadi kolongmu ibadah pahima disirah kamatia kamu surut mono nak saudara Muhammad mengului salub naik dogma ol namanupun mau do iho ali inang res mamati boru raja gugu niriri ini si jas diogi si torus pane baik dengan musaribi namun maka cocok kok dijolo di mata do boto salub do dijolo ni dongan na pungison na pinang rohamdo si das dogi si torus paneon gabe sinorlukmu olo do maka holong ibadah si nasaroham do berpangalaw na ture marado pun ibadah do berparangi parangi na badia pabuah na kristiko jangan sotuba mahirolok ko mana tadi konomu ibadah paiman siya kamatia kamu subut mono na sada Muhammad lu salubna dogma atau masih datang siang mahamu naboso di debata dua una pasahaton habana tuhamuna na dua mar hite guarni debata ama do guarni anak Tuhan Yesus Kristus do guarni to di kurbadia au madok na pinadomu di debata dan jadi sirangan di jolma amin jaloma pasu-pasu nasihat Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu sodako Tuhan di batama buhina Tuhanmu jala asima rohana midahamu di dopako Tuhan di batama buhina Tuhanmu jala di pasaorhon makamena tuto di mudabe amin jasdogi storus pane do respomati Raja Gugu sederion nunga di jalo hamu pasu-pasu parbugason sitonga-tonga di huriata oma akte perkawinan muna saya rumah tangga na di bagasan asido tolong Tuhan di batamamu cara di bagasan masih rolongan di nama muka rumah tangga di pas-pas Tuhan ma nang belum dari dua Ali amanami dari berlogika saya sahabat menerima di bertemu sama dari berlogika dalam Tuhan segera berkumpul setiap saya sama sana sama perkesanan hidup saya hidup nama dulu sekarang kami diberi untuk juga perlu mengasih siapa aku corona pun jauh doa aku doa di sana harus ada di kelilingnya amin calon mas pas-pas nasihat Tuhan di mata di pasu-pasu jalan dinamoti Tuhan di matamu sedangkan Tuhan di matamu buhina tuh jalan asim rohana bidahu di dopako Tuhan di matamu buhina tuh jalan di pasawaron mah damena tuntut di munabi
Jalo mau jalo. Minum lebih kamu. Oke. Ya siap Pak. Jadi mulai ate mani Tuhan, mulai ate manang di kita saluhut nak.
Iso namang permusik kami. Gaya. Kasih ko pinakalim di mana macam pasu-pasu perumah kawan anak no parumahan nami siang kuliah marhite tena posona. Iso natongan buah nami maulon nami apalagi tikyon. Perjolo maju amang permusik kami alu-alu matu amata perdengan bahasa ini. Dungaya lolong ko amang permusik kami pa alu-alu manguset ko amataraga inata soribara do nalia nalulu. Mulai ada amang permusik kami. Alah marmula do na uli, marmula do na tinggal. Bae magodak mula-mulai. Asa marmula-mula gabe hami-hami. Akan amar do kudo akan amar gelek. Sami nang mga liyan mantong asa mga liyan kami mga liyan oras ihami akan nawar-hawarangi disumrat do burunay bay maju mang parus memahami ku pengantin maju bojo Mau lihat
dua teh terlumur ma di hokang di son hami akadong atubum hangim nungay patuduk kami holong ngasian hami di mana marsiala nama talo pasu-pasu para bagasan anak doho parumeta siap bagas doreng duatai jadi taringot di holong rami pasang nami tuamu kurang diberi kamu ala di balgana asa roh nami matong asa bago nama hato mana tuh dia gata di rupiah koras matong kamu nama calon kita baik Tuhan matong dihamis kak nama ngalian ba si tongtong ma tira mo Tuhan kita songonin ang kupar ko chinami pag chinami kamu majo ko sopa sa Tuhan jo Matahari
beda jo yang aku namanya. Dia sebelum itu baik anak. Raja nama Isahai, Raja Nimang Semanggi, Bulan Tinang Purasai, Orang lain, Iko Rohai, Hidana Iko, Ayu Tomari Rohai. Dua sudut. Baik aja Goyang-goyang.
lungui ma akaparigel longotta so na mangurbiho akang diulaw to sadono na nami ma asa tititik masih gopa golang-golang ma tong pangarahon oh di sudaria nani pasahan kami asli maro hati tuang godang api nasuna ama asa dibuat mal tio di bayat panuhatan bae masih tio dapat padobu tuang Thank you.
doa kadung asal nami do kaula-ula nami saluna itu kata si berito di boru nami boru raja guguk narong di hutaon boru raja guguk narong di hutaon tu boru dia dulu nami boru pesuku narong di hutaon tu boru nami boru si mare-mare na betul boru si mare-mare di nongsaran kami di Juno di Jabu nama rapang nomor jual si mongkum nasa pangisinon takas to di haroro nami buang kami do di masong oras si Britoli asal honang masong hatan na judo naman dok asal pilmen na pokti baru pasalongan diri matulin niya mo sa luna pagkilungan nami julu-julu mana at pangamuan Madudu asa sa julu masahan at julu-julu di hasa nami at tamang muru sa may kasarut na tupang gabi at tupang orasan Madudu na Kunci dami maju di aroro nami masong si bubod nami mula tayo pasatan na tulang na tulang kami manang bulan-bulan sa luna Mati ka gani pamamoron nami maragara lagu na mga partikiran to nami ulang-ulang muna jadi soksoni madiha muna keluarga besar marga Situr sudah tadalas ni rohanami rodo sian hula-hulamu malang raja ni hula-hulamu na pasahaton harap wepir Tuhan muna marga Situr marsialamay na majaros sakramen perbogason malah mamukar matangga ni baru ma ibere nami son derok ni setua-tua madohono son hatani harap wepir asal firma pokki baru-baru persalongan firma totimu dulu cuma totong atang pangon madudu titina bagolang-golang pangarahuna tuksong ini dope harus betul nabu terpasang nami tuh obere sama terbata mana totong manggoy ini kita tapasu-pasuna madudu masyak udah muna marga jukuto jadi bertekir nasa ulah sada marga kita sada marga gawe jalan oras dia mami udulan nami namiyo ibu kamu boras sibir matot itu hanya pergeleng muna marga Sitorus dono nami matong raja nami asabago do namar halton atu dia gata pirobia boras mamin raja ni pamorum muna naman jalo kita betu hatta ma dia musika na mangalean madudu raja nami jadi dinang saat tamu di bawah ni alaman nami on marbula-bula mantuamu asaroham yang non nilaw manoba-noba hamun saluhuna raja ni belaunan kata mula temaran kita saluna lumum ada tahu udah nam saluran dua kadung asrautan nami amang permusik kami di usaha kami di Julu Jabu ni amang guru nami di buku di halaman di aroro nami akan permusik kami asal berbula gabi nama berbula horas asal jajur ini mula-mula saya juru mula tepat pada mengaju lontong gondang mula-mula las pelung atau gondang sopa